أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل حسنة فسر بها وجعل سيئة فساءته وهو مؤمن. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. برای مسلمان، خدای مه مزن جل جلاله انسان روی و دنیای نرخترین و باطرین هین چه کریه، ایمان و عاقل و ویان جی بخشوی کریه. ویای اف انسان جی پی نرخن بها کسایت خواه، یعنی شخصیت خواه آوا بکه، به عدالت، به رحمه، به امنایه و اولیه، به راستی و درستیه، به اخلاق سپهی. ریا و آواکنا شخصیت جی نیشا ما انسان کریه. اوریجی انسان به رنیشان قرآن ناسنامه خواه آوا بکه، به سنت پیغمبر خوده قرکتر خوشی به خل شکل گیده. برای عزیز، نعمت و کرم هر مازن کو شخصیت انسان به آوا ببه، به چه به وجدان و انصاف وی ور پاراستن، ناسنامه وی دست وی و ور آنین، هم دنه ده همچنین آخرت ده انسان بگینه سرفرازی و رسمیتیه ایمانه، باوریه. ایمان جی نگوتن که رجی و زوا و تفسیه. ایمان جوهرگی تمام تکلیه مسبحی بگیه، نرخک ما بهز و خرد بگه، پیشبر تنگی و نخوشین حیات ده. به ایمان انسان خوراد گره پیشبر تنگی و نخوشی ده. به ایمان ترس و خوف دیگه آرامیه، کل و کووین وردگره بال کیفه و و خوشیه و. به ایمان ترس دزور بال ویلگیه و. به ایمان جهکاری دبه براتی. به ایمان نوینی و نیاری دچه حوالی و براتی ته، شیرینایی و حز کردن ته تحلیتی و بیانی دچه. برای نجا دنه وانر خیلی شخصیت من مسلمان ها چه که یک جی که نه عبادت های خوده را، چون گو عبادت بدویگ یا ایمانه، همچین سپاسیه پیشبر نعمت و کرم خوده ده. حچی عبادتن آرمانجا چیبن و هاتنا ما و دنیای تینه بیرا ما ویانا ما خورد و زخم دکه. عبادت مش خرابیات پارزه برای مده قنجیه. اف عبادت هجی نه هما که نمیجن پنج فرض و گرتنا روژیا مها رمضان تنینه برفرایه چه قایشن ام صرف جبو رضا خوده و خالصی بگین و بیجین عبادت حسباندیه. انسان مؤمن تو عذر وی نبه مجبوره با عبادت بگه. دوید تو هجت و تو بهانه نبینی نبه نهیش تره جبو تو با عبادت نینی جه. اف عیشه یان دبستانه یان بطلانه عبادت کردن مرا نابن مانه، چون رب ما امر ما کریه گوته وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، یعنی ای مسلمان حتی مرن بیته. Evdîtiyê ji Rebbê xwe re bike. Pêxemberê me jî aleyhîsselatu wesselam zemanê herî zor û zehmet de jî îbadetê Rebbê xwe kiriye û nîşa me jî kiriye gotiye misilmaniya bê îbadet çênabe. Birayên derê di nêv van nirxên biha de yê şexsiyeta me ava bike jî yek jî exlaqê spehî ye. Exlaqê qenc û spehî jî pîvana îmanê ye ya şerefê ye ya qenciya ye. Pêxemberê me gotiye, Misilman, demê te qencîkî kir, keyfa te ji wê qenciya te kî re hat, demê te xirabî jî kir, keyfa te ji wê re nehat, serê te êşa, dilê te gemirî, a hingî tu mu'min î. Xilas? Heçê exlaqê spehî ye, êmnayî û ewleya jiyangê ye ya bextewariyê ye. Bingehê lihevkirina milet e. Di nêv vê civaka ku nirxên exlaqî û mirovayî tê jiyankirin de rastî û duristî heye, îffet û şeref heye, tirsa Xwedê heye, rehm û edalet tê. Dibe hakim. Lê çi miletê nêv wa de ev nirxên exlaqî winda bibe, nemîne, heq û edalet cihê xwe ji zulmê re diberde, rehm jî cihê xwe ji nerehmiyê re, helal jî cihê xwe ji heramiyê re, qencî û mirovayî jî cihê xwe ji neqenciyê û bêserûçaviyê re diberde. Îca birano, heyf û mixabin, em ê li serdemê welê xirab de dijîn, aqil û zanîn û qencî winda bûye. Cahilî û nezanîn dijwarî birav bûye. Şeref û rûmet û hesiyeta mirovatiyê nayê hesabandin. Berûxwetî, tinêtî, dinyayî li serî de ji zarokên me û ciwanên me û me hemûya tehdîd dikin. A vêca birayê misilman, serdemê hûrê de tişta bikeve li ser milê her yekê ji me, em hemî wa peyamên rehmbar yên pêxemberê me eleyhî selatu weselam. Civaka nezana, serhişka, wergerandî bal civaka zana, serfiraza, dilrehma. Em wa peyama ji bo xwe bikîn mînak. Wa peyama bigihînî însanên me yên demê. Em şexsiyeta xwe jî pê îmanê eynî wey pêxemberê me ava bikîn. Pê îbadeta bimeyînî. Pê exlaqê spehî bigihînî kemalê. Ji bo em li ber vê mizgîniya Quranê jî bikevîn ku gotîn mizgîniya cenetê ji wan re yê îman anîn, yê xwe dayîn şixulên qenc û xêr. Çi xweş cih e cihê ev li hûrê bigihênê. Em ji hem rahêjin riyên qenciyê hem jî bibîn nehêl ji riyên xirabiyê re. Em bibîn hevalê heqiyê û rastiyê. Em hemeta xwe bikin ji tiştên heram. Bibezîn bal yên helal ve. Xwe ji her texlît xirabî û guneha jî biparêzîn. Hem jî zarokê xwe jî. Em xwe bi rehmiyê bipêçîn. Bibîn hakimê hirs û hêrs û hewesên xwe. Em li pêşber zulmê û zalima de kêleka yên heqlî, yên misilman, yên mezlûm bisekinîn û bixweyên. Qet razî nebîn bi zulmê û zalima jî. Xwedayê mezin şexsiyet û qerekter û exlaqê pêxemberê me û hevalên wî bixe li ser û dilê me hemyan û bide ehl û eyalên me jî. Amîn welhemdulîllahî Rabbil alemîn. Ela înne ehsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahî melekîl ezîzil ellam kema qalallahu tebareke ve teala fil kelam ve îzâ quri'el Qur'anu festemi'û leh ve ensitû le'allekum turhamûn nebbeheniyallahu ve iyyakum an nevmetil gâfilîn ve heşerenî ve iyyakum tehte livâi seyyidil murselîn. Estağfirullah li ve lekum vestağfiruh innehu huvel gafurur rahim.